Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба иусԥҟала ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны имаҵзура аҟынтәи ихы дақәиҭтәуп аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Ииҩыз арапорт инақәыршәаны имаҵзура аҟынтә убасгьы ихы дақәиҭтәуп аҳәынҭқарратә маҵзура ахьчара аиҳабы Оҭар Берзениа. Анаҩстәи аусԥҟала аҳәынҭқарратә маҵзура ахьчара аиҳабы инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп аполковник Зураб Занҭариа. Аӡын ареспубликаҿы афымца лашара ахархәара акырынтә иазҳауеит. Убри иахҟьаны ҭыԥқәак рҟны алашара дырцәалар акәхоит. Абри атәы рҳәеит аҳҭнықалақь афымца ихшарҭа аусбарҭа ахаҭарнакцәа. Аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамчи» аҳҭнықалақь афымца ихшарҭа аусбарҭа аусзуҩцәеи ааԥсарада аус руеит ауааԥсыра афымца лашара рыгымхарц азы. Ақалақь мацара акәым, Аԥсны зегьы афымца лашарада уаҳа даҽа хархәарак, ԥхарра иаҵанакуа, даҽа уск иаҵанакуагьы ыҟам. Убри аҟынтә, есыҽны алашара ақәыӷәӷәарақәа иацымлозар, акгьы агхом. Уи аҷыдан хәыҷык уажәы ахьҭақәа иаалаз иҵегь иаҳа-иаҳа ақәыӷәӷәара ахьазҳауа иаҿырԥшны иуҳәозар, хәыҷык аиԥҟьарақәа ҳамоуп. Нас амотокабельтә цәаҳәақәа ҳәа иҟоу, иара аподстанциақәа, насгьы атрансформаторқәа лассы-лассы иԥхасҭахоит. Ҭенгиз Блабба убасгьы иҳәеит, афымца ихшарҭа аныбжьыслак, Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәеи дареи еицхырааны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥырго. Амшын Еиқәа афымцамч рыцхраарала, ҳара ҳамч ала, ақалақь ахадара рымч ала, Анцәа ҳаибган макьана ҳааиуеит, ҳазегь ҳамчқәа неибыҭан, уи зынӡагьы ҳаиқәышәшәо ҳауп ҳәа сҳәар мцуп, аха иара ус, аус здаҳуло ҳамаҭәахәи рыла уаҿыԥшуазар, хәыҷык ҳауаажәлар ҳаҭарымҵааит, аиԥҟьарақәа иҟоу, аха уаҳа ԥсыхәа амам. Ҳазҿугьы ҳаҟәыҵыр, иҵегьы ҳусқәа хәыҷык иаҳа иуадаҩхар ауеит. Еилкаауп аӡынра аамҭазы афымца лашара еиҷаҳарала ахархәара шазутәу. Агаз ҳәа иҳамам, даҽакы азеиԥштә ԥхаррақәа ҳамам. Уажәы ажәлар рахь схы нарханы хаҭала исҳәар исҭаху, ианаҭахугьы, ианаҭахымгьы ари адәахьтәи алашарақәа ирку, иашҭа аҩныҵҟоума, акәыршан аанда ирку, уахгьы-ҽынгьы иарку, иара усгьы имаҷуп ҳалашара, иара арцәара хәыҷык изцәыуадаҩқәоу ауп. Урҭ хәыҷык, нас, иара ҽынлагьы аусура ианцо иаҭахым рыԥхага амаҭәахәқәа аҿыхны, ма хәыҷык ианнеиуа аҿаркуагьы ыҟазар, иаҳа еиҿкаахар ҟалап, хәыҷык иаҳа ҳџьабаагьы агхоит, даргьы рфымца лашара иаҳа иԥымҟьарада ироуртә ҳалшоит иаҳа аҵара. Заҟа еиҷаҳарала афымцамч ҳхы иаҳархәо иахьыԥшхоит ҳаҩнаҭақәа лашарала реиқәыршәарагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭаҿы ажьырныҳәа мза 20 рзы иацҵаны апартиа «Аԥсны Акзаара» аполитикатә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Ирина Дачиаԥҳа лӷьычра иалахәын ҳәа иаанкылоу ауааԥсыра рус аӡбара. Ишәгәалаҳаршәоит, ажьырныҳәа мза 17 рзы изхәаԥшуаз аус азы ргәаанагарақәа рыла ишықәгылаз ацәгьара еицҿакны имҩаԥыргеит ҳәа гәҩарас иҟаҵаны иаанкылоу ауааԥсыра рдукатцәа. Атәыла иреиҳаӡоу аусбарҭа аӡбаҩ Мимоза Ҵышәԥҳа лхантәаҩрала изхәаԥшуа аус азы ргәаанагарақәеи ахара здыԥхьаӡало рҵыхәтәажәеи рышьҭахь аӡбаҩцәа аилацәажәаразы руадахь ицеит аӡбамҭа рыдкыларазы. Ахара здыԥхьаӡало рдукатцәа рықәгыларақәа рҿы хшыҩзышьҭра арҭон ахараҵаҩ иган иҟанаҵо ашьақәырӷәӷәарақәа акгьы шаанамго, ахараҵара шышьақәыргылоу агәаанагарақәа рыла. Убри аҟынтә аӡбаҩ иахь аҳәара ҟарҵон зус иахәаԥшуа рыриашаразы. Ахара здыԥхьаӡало Асҭамыр Ӡиӡариеи Алхас Ӡиӡариеи ирыҭаз аҵыхәтәантәи ажәаҿы ирыдҵоу ахара иақәшаҳаҭымхеит. Варден Чантуриеи Геннади Блабеи Џьумбер Аҩӡбеи ракәзар, рҿахәы-рҿыхра мап ацәыркит. Ирина Дачиаԥҳа лӷьычреи иара убас Дмитри Озган ишьреи рзы иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбамҭа аднакылараны иҟоуп жәабранмза 13 рзы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә теориа акафедра аиҳабы, аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент, Аԥсны иреиҳаӡоу ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Урыстәыла Жәларбжьаратәи анаукақәа ракадемиа алахәыла акорреспондент, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Рои Михаил-иԥа Лагәлаа иԥсҭазаара дахьалҵыз инамадан уи иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Геннади Ҵәыџьба хантәаҩра ззиуа акомиссиа. Рои Лагәлаа аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иазку ацеремониа ацеремониа ҟалоит Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭан ажьырныҳәамза 21, 14 сааҭи 30 минуҭи рзы. Ажьырныҳәамза 16 рзы Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба иусԥҟала ҳтәыла аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Идрис Кара Осман-оглы. Аилак ахантәаҩы ҳкорреспондентцәа ирзеиҭеиҳәеит 2020-тәи ашықәс азы иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы рнапы злаку. Жьҭаарамза 2016 шықәсазы аминистрцәа реилазаара иҟанаҵаз ақәҵара инақәыршәаны, хазы-хазы иҟаз Аԥсны аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакеи абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи еидҵан. Ҿыц иаԥҵаз аҿари аспорти рзы аилак ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо иазгәеиҭеит раԥхьаӡа иргыланы иарбан усурақәоу рнапы зларкраны иҟоу. Раԥхьаӡа инаргыланы дҵас иҳамоу, хықәкыс иҳамоу абри акомитет ишақәнаго аусура иалагарц, ауалафахәы ауаа ироурц, насгьы абри аспорт иадҳәалоу, аҿар иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа аԥара иазоуршьырц азыҳәан ишақәнаго ақьаадқәа еиқәыршәаны, абри аусқәа раԥхьаӡа инаргыланы иҟаҳҵароуп. Уи дҵас иҳамоуп, абри аусқәоуп уажәы ҳазҿу. Аԥсны еиуеиԥшым аспорт хкқәа рзы еиҿкаауп 26 инарзынаԥшуа афедерациақәа. Урҭ русураҿы ирԥылоит еиуеиԥшым ауадаҩрақәеи аԥынгылақәеи. Идрис Кара Осман-оглы иазгәеиҭеит, аамҭа кьаҿк иалагӡаны иара Аԥсны аспорт федерациақәа реиҳабацәа зегьы дырԥылараны анаҩс иҟаҵатәу ашьаҿақәа дышрылацәажәо. Раԥхьаӡа инаргыланы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо иажәақәа рыла, ацхыраара аҭатәуп Аԥсны ашьапылампылтә федерациа, избан акәзар, афинанстә ҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи еиԥҟьарада имҩаԥысуаз ҳтәыла ашьапылампыл ачемпионат амҩаԥгара ҵыԥх инаркны иаанкылахеит. Даараӡа ирацәоуп апроблемақәа иаазцәырҵыз иахьазыҳәан афутбол аҿы. Уи, нас, аҭагылазаашьақәа изцәырҵыз ҳалацәажәара ҳалагар мышкгьы ҳазхаӡом. Аха иахьа аԥхьаӡа иҟаҵатәу, нас, аԥара асистема хәыҷык иԥсахуп, ҳбиуџьет аҿы уажәы афутбол иаҵанакуа, афутбол иаҭаху аԥарақәа иарбаны иҳамоуп. Абри зегьы иԥсахны даҽакала хәыҷык аус ҳаур ҳҭахуп. Ауаа еизганы афутбол аҿы зыԥсҭазаара мҩаԥызгаз азыҟаҵаҩцәа ыҟоуп, афутбол здыруа ыҟоуп. Убарҭ ҳарылатәаны, ҳаицәажәаны, аԥхьаҟа ҳашаҿиаша, ҳшеихаша абри зегьы ҳаилацәажәаны, абриоуп планс иҳамоу. Идрис Кара Осман-оглы иазгәеиҭеит, раԥхьаӡа инаргыланы ишыӡбатәу апрофессионалтә шьапылампыл аҿы аӡбаҩцәа рызҵаара, анаҩс ихадоу акы акәны ишыҟоу ахәыҷтәы шьапылампыл аҿиара азҵаара. Арҭ ауадаҩрақәа зегьы рыӡбаразы аҳәынҭқарратә еилак аҿы иазгәаҭоуп иҿыцу афинанстә система, еиқәыршәоуп еиуеиԥшым ауадаҩрақәа рыӡбара алзыршо абиуџьет. Идрис Кара Осман-оглы агәыӷра ааирԥшуеит хара имгакәа аминистрцәа реилазаараҿы ари апроект шьақәдырӷәӷәап ҳәа. Саид Џьарсалиа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥақәашь ақыҭан ашколқәа ҩба рхыбрақәа адыркырц азҵаара ықәдыргылеит Очамчыра араион апрокуратура имҩаԥнагаз агәаҭарақәа раан. Иҽԥарыдыркылеи ари аҩыза аӡбамҭа ақыҭа ауааԥсыра, насгьы Аԥсны аҵара аминистрреи Очамчыра араион ахадареи ари азҵаара ӡбашьас иарҭози? Абри атәы еилыркаауан Ԥақәашь ақыҭан аҭыхрақәа мҩаԥызгоз ҳкорреспондентцәа. Урҭ уажәы анҵамҭа азырхиара иаҿуп, ишәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Ҳтәыла аҿы зегь реиҳа азҿлымҳара змоу аҭыԥ ԥшӡарақәа ируакуп Аҟәатәи аботаникатә баҳча. Иара ахылаԥшра амоуп ӡынгьы-ԥхынгьы уаҟа изызҳауа аҵиаақәа аӡынра шырхырго, насгьы урҭ рахьтә уажәааны ишәҭуа арбанқәоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ибыбышӡа ишәҭуа, акыр зхыҵуа, еснагь ииаҵәо, зоура кьаҿу мамзаргьы иҳараку уҳәа, Аҟәатәи аботаникатә баҳчаҿы ирызҳауеит зхатә ҷыдарақәа змоу 4000 инареиҳаны аҵиаахкқәа. Ҳтәылаҿы аӡын макьана ицәгьамкәа имҩасуеит, уи аԥсабара ианымыԥшыр залшом. Аботаникатә баҳчаҿы изызҳауа аҵиаақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп маҷк заацәан ашәҭра иалагазгьы. Сынтәа ахьҭақәа ӷәӷәаӡам, убри аҟнытә абаҳчаҿы ашәҭқәеи аҵлақәеи ԥырхага рымам, ана-ара ишәҭны игылоу аҵиаақәа уԥылоит. Акамелиақәа аколлекциа ҳара имаҷымкәа иҳамоуп. Иҟоуп ашкәакәа ашәҭ змоу, иҟоуп аҟаԥшь змоу. Иара сынтәа хәыҷык заа ишәҭит, избанзар арҭ аԥхаррақәа иҟоу азы. Еснагь зыҽзырҭбаауа абаҳчаҿы изызҳауа аҵиаақәа еидкылоуп еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аӡын аамҭазы еиҳарак ахылаԥшра зҭаху, ахьҭа иацәыхьчатәу. Аботаникатә баҳча аусзуҩцәа аҵиаақәа рыхәҭак абас иҭыҳәҳәаны иҟарҵеит ахьҭа рмысларц азы. Иара убас иҟоуп аҵиаақәа ахьҭа аныҟалалак абаҳча аҟынтәи арԥхарҭақәа рахь ииарго, нас ааԥынра анааилак дырҩегь абаҳчахь иааганы еиҭарҳауа. Убас аамҭала араҟа иубаӡом аӡҭарчқәа рҿы изызҳауа аӡышәҭышқәа. Ахьҭа ззымчҳауа ҳарҭ ииаагоит аԥхарахь. Инаамҭоу иҵхны, уахь иганы, аԥхара аҿы аӡынра уа иҟоуп. Ахьҭа ззымчҳауа уахь иҵхны, ақәра змоу уахь излоугои, убри аҿынтә абри иҭҳәҳәаны иҟаҳҵоит, нас уи аӡынра ахнагоит. Аԥхара анааилак, нас иаахаҳхуеит абри иҭҳәҳәаны ихыҟоу. Шамахамзар, ааха иуӡом. Аӡҭарчқәа рҿы иҟоу ахьҭа ззымчҳауа рацәоуп азыҳәа, урҭ ара иаҳзааныжьӡом, избанзар, аӡынра ишыҟало ҳаздырӡом, ихьчатәуп азыҳәа аԥхарахь инаганы иҟаҳҵеит. Аԥхын аботаникатә баҳча азҿлымҳара азҭо рацәаҩуп, аӡын аамҭазы урҭ рхыԥхьаӡара иагхоит. Абри ашықәс ҿыц ангыла аамҭазы ԥыҭҩык ыҟан, ҵыԥх аҵкьыс хәыҷык инеиҳауп. Аха уажә даараӡа имаҷуп аԥсшьацәа, иаҿы даараӡа имаҷуп. Ботаникатә баҳча еиҳарак ауаа анаҿцауа, маи инаркны сентиабр анҵәамҭа зынӡоуп. Аботаникатә баҳчаҿы иҟоуп убасгьы аԥсаатәқәа, амсыркәтқәа, абнакәты, иара убас аԥсаркәты, урҭ арахь имҩахыҵуа азҿлымҳара ду рызцәырыргоит. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажьырныҳәа мза 19 Аԥсны аиашахаҵаратә уахәамақәа зегьы рҿы иазгәарҭоит ижәытәӡатәи ақьырсиантә ныҳәа Анцәа инаҭра, мамзаргьы Анцәа ицәырҵра ҳәа изышьҭоу. Есышықәса аӡаахра амшныҳәа аламҭалаз Каман еизоит хыԥхьаӡара рацәала ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго ауааԥсыра. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Каман ақыҭан имҩаԥысуаз Анцәа инаҭра иацу аусмҩаԥгатәқәа ацхыраара анаҭоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра. Уи ауха 19 сааҭ рзы аӡыԥшьа азааигәара аминистрра аусзуҩцәа еиҿыркаахьан алашареи арԥхагақәеи. Иара убас араҟа иҷаԥшьон аусбарҭа иаҵанакуа амедицинатә гәыԥ. Аӡԥшьа рҽанҭыршьлак ашьҭахь, изҭахыз зегьы рыҽдырԥхарц рылшон ҷыдала уи азы иргылаз апалаткаҿы, иара убас ирыдыргалон ачаи. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра арбагақәа рыла аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иԥшьоу аӡаҟны аҽыкәабара хҟьаԥҟьада имҩаԥысуан. Аха аспециалистцәа ражәақәа рыла, агәыдатә чымазарақәа змоу, мамзаргьы зрыԥҳақәа зыхьуа аӡы хьшәашәа иҭалар ҟалаӡом. Аӡыԥшьа рыҽӡааршьыр алшон уи азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа иаздырхиаз аҭыԥ аҿы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьырныҳәа мза 21 ақәа леира алшоит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа, асабаа. Уахынла 2 градуск иҵаауеит, ҽынла 3-8 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.